khat pen mawhna le hamsiat samsiatna panin ah suahtakna cih maw? Tua gen nuam hang e. Mawhna, hamsiat, samsiatna pan maw? Suahtakna maw? Mawhna pan zong suakta ding, hamsiatna, samsiatna pan zong suakta ding. Pawlkhatte in mawhna pan i suahtak takte vekpi kisuakta ci-in ah a gen zong om maw? Ahi zong Lai Siangtho in ah hong gen dan in ah pai nuam hang e. Khatna ah Adam panin ah luahsuk mawhna. Khatna ah luahsuk mawhna maw? Luahsuk mawhna pen kua pan hong pai ahi? Adam kiang pan pai ahi a leh. Khai le Lai Siangtho sim dih ni ei. Roma a lian 5 a neu 12. Rom a lian 5 a neu 12 sim ni ei. Media ten na mu leh suaksak vo leh khai leh simkhawm ni ei. Mi khat hangin leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna hong piang hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bang zia-in mi khempeuh tungah sihna hong tung hi. Ken hong sim ning maw, na ngaihsak vo. A lai na en unla. Mi khat ahi Adam hangin ah leitungah mawhna hong om a, tua mawhna hangin sihna ahi Pasian tawh kikhenna hong piangsak hi. Mi khempeuh mawh uh ahih manin tua bang zia-in mi khempeuh tungah sihna ahi Pasian tawh kikhenna hong tung hi ci. Adam mawhna hang, thuman lohna hangin bang hong piang hiam cih leh Pasian tawh kikhenna. Pasian pen a nungta tawntung Pasian ahih manin ah, Pasian tawh i kikhen takte bang ci ahi, ei pen kua tawh kipawl ahi, sihna mangpa tawh kipawl ahih manin a site hi ve. Italia. Luahsuk mawhna i cih tak ciangin ah, i pu i pa pan a gen hi lo maw? Adam kiang panin maw? Rom a lian 6, 23 sim lai ni. A lian 6, 23. A bek maw tawh a tunga khat bek sim ni maw? A le B om in cin A bek sim ni aw. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen bang ci ahi? Sihna piangsak hi ci ahi ve. Mawhna in thaman hong piak pen sihna. Adam thuman lohna hangin ah mihing tungah sihna hong tung in ah, tua pen Pasian in mimawh ci-in ah ama mai-ah migilote suak hi hang. Ama i galte suak mawk hi hang. Johan masa a lian 1 a neu 7 simkhawm ni ei. Tua pen kei ven tawh. Hi mai leh a lian 1 a neu 7 maw? Ahi zongin amah khuavak ahih mah bangin eite in zong khuavak gamtatnate i gamtat takpi leh eite pawlkhat i hi a, amah Tapa Jesu sisan in i mawhna khempeuh panin eite hong siangsak hi. Jesu tawh i kipawl leh eite mawhna pen, i luahsuk mawhna, Adam kiang pana hong paisuk mawhna pen kisiangsak hi ci. Tua leh ei Jesu tawh kikoici pawl ding? Tua leh ei Jesu tawh kikoici pawl ding? Khat sim lai ni. Kolose a lian 1, 13, 14 maw? Kolose. Khai le sim ni ei. Amah in khuamial vangliatna panin eite hong honkhia-in a lungmuanhuaina mun a it a Tapa ukna sungah hong koih a, tua a Tapa in eite hong khahkhia a, i mawhna hong kimaisak khinta hi. Tua hi leh a Tapa in hong khahkhiat theih nadingin ah up kul maw, up kul lo? Up kul ahi ve. Ahi a leh tua pen Roma a lian 10, a neu 9 pan 10 ah simkhawm dih ni aw. Koici up ding hiam ci. Jesu pen Topa hi ci-in mite kiangah genin, Pasian in sihna panin amah hingkiksak zo hi ci-in na lungsim sung uhah na up taktak uh leh, na up leh hi lo, na up taktak leh ci ngiat maw taw. Ahi a leh hotkhiatna, gupkhiatna na ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh lungsimah i up taktakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i genna hangin gupkhiatna ahi, hotkhiatna kingah ahi hi. Jesu pen Pasian Tapa hi ci-a um ngiat ding. Nihna ah Jesu pen mimawhte tang dingin ah si-in ah thokik hi ci um ngiat ding, i lungsim takpi tawh. Tua khit takteh bangci, i kam tawh pulak leng bangci ahi, gupna kingah ci. Amen. Amen. Tua pen luahsuk mawhna, luahsuk mawhna, Adam kiang pana mimawh cih gupna i ngah theih nadinga upna hi ve pen. Amen. Topa tel ding thupha pia ta hen. Luahsuk mawhna pen en kithalawh thei lo. I upna bek tawh kisang thei. Tua hanga Lai Siangtho sung khawngah nungzuipite in ahi zong Paul te khawng in ah, zu na kham uh sangin Kha Siangtho na kham un ci maw taw. Ahi a leh a khiatna pen bang hiam cih leh Kha Siangtho kham lehang, Kha Siangtho tawh kidim lehang, kipaukhial lo, kitakhial lo, kihihkhial lo. Ahi a leh, ahi hang zu tawh i kidim a, i hih takteh i pau loh ding kipau kha, i gen loh ding kigen kha. A tawpna ah nungzuipite a lau mahmah pen bang hiam cih leh, Jesu Honpa Gumpa i san nading pen lungsim takpi tawh um a, i kam tawh i man takteh gupna kingah hi ve. Na zukham laitakin Pasian thusim lo in ah na paukhakte zong a i kiyu ahi ve. Tua hanga zukham sangin ah Kha Siangtho kham ding deihzaw ahi ve nungzuipite. A hang pen zukham laitaka Pasian awlmawh lo a i pauzia pen, i pauziau pen Pasian in zukham ahih teh ciang mawhna hong maisak lo. Pasian in na gen takpi hi ciang sang ahi ve. Pasian um mahmah nawn keng, a zuaupi na cih leh na zukham laitak, tua zong Topa in hong sang ahi ve. Na lungsim takpi tawh na up a hong san mah bangin, na lungsim takpi tawh zukham a na gente zong Topa in hong sang ahi ve. Tua hanga zukham kei un a ci ahi ve. Amen. Zu nek hoih loh dan gen ka hi aw. A tel ding Topa in thupha hong pia hen. Amen. Amen. Nakpi cite in tel ta hen. Tua hi cianga Jesu Honpa Gumpa i san pen khatna ah luahsuk mawhna hi. Adam mawhna hangin mi khempeuh, leitung mi khempeuh mimawh suakin, tua mimawh i suahna panin i suahtak nadingin ah thalawh zong kul lo. Nang na lungsim tawngah, na lungsim takpi tawh Jesu in kei tang dingin si ei. Jesu kei tang dingin kivui ei. Jesu ni thum ni-in thokik ei. Pasian ziat lamah tunin tu ei ci-in ah na up takpi a na kam tawh mite mai-ah na man leh nang pen gup ngah ci ngeu hi. Tua gupna ngahna pen hih luahsuk mawhna a gen ahi ve. Tua hih i ngah khit takteh bangci, Pasian tawh kipawl thei, kikhawl thei. Tunin ei hih teng bangah i kimuh ngeingai hang nidangah kimu ngei lo hi ve. Ahi a leh nidangah kimu ngei lo. Pawlkhat ah i om takteh bangci, kithuah thei, kiho thei, i minte kithei, i duh teng kithei. Hih pen in, hih nupinu in, hih papi in, hih tangval in, nungak in bangteng duh a, bangteng ne hiam? Ahih kei leh bangteng kampau thei a, bangteng pau nuam lo hiam? Mite in tua ci pau leh deih maw deih lo ci, i vekpi a kithei mang hi ve. Bang hang? Kithuah i ci a kithei ve. Tua ahih manin Pasian tawh kithuah theih nadinga Jesu Honpa Gumpa i san kul ahi ve. Tua Jesu Honpa Gumpa i san takteh Johan a lian 14 ah, a neu 6-na, kei in lampi ka hi hi. Vantung tun na dia gen hi ta hi ve tua pen. Kei hong zui un, ken lampi ka hi hi. Kei hong zui un, kei lampi ka hi hi. Kei hong suang loin, kei hong zui loin, ka thugente mang loin ah kuamah Pa kiang tung lo dia ci ahi ve. A tel ding Topa'n thupha hong pia hen. Hei, i san a i san vet, a thu zong mang ding, zong zui pah ding hi hang. Tua ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tampi gen nuam, i zawhzah gen ni ei, tuni mah tawh mawhna pan suahtakna. Nihna ah bawltawm mawhna. Bang ahi? Hei, en i septawm, i khialhtawm, kuamah hong sawl loh pi-a ei ut thu a i hih, Pasian mai-ah kilawm lo mawhnate maw, bawltawm mawhna. Bang hanga hih kigen phapha hiam cih leh, pawlkhatte in ah hih tengah zong om thei kha ding maw? Jesu Honpa Gumpa i san nak leh ka mawhsa khempeuh leh ka mawh lai ding khempeuh mai hi kici in ah a um tampi tak zong om ding ve sungah. Ahia leh, tua pen a kigen bel ahi ve, tapidaw theologian te i laibawl ahi ve tua. Tua tungtawna thu a kigen ahi ve maw? Ahi hang Pasian in mawhna na khen diudeu ahi ve. A khen dan pen Peter ten thu a gen uh takteh, na mawhna pan un kisik kik un a cih pen Adam mawhna gen hi lo ahi ve. Na sepsa a hoih lo khempeuh kisik kul ahi ve. I kisik nak leh lah Pasian in hong sang hi ve aw. Tua hangah Pasian pen hehpihna Pasian kici ahi ve. Ei mawhmawh kei dingin aman hong hehpihpih ding cih tua dan hi lo Pasian a. Amah pen hehpihna Pasian in ah na mawhna na khialhnate nang le nang ama mai-ah kisik kik a na thum leh hong maisak, tua hanga hehpihna Pasian ahi ve. Pawlkhatte hih bang khawng i gen takteh hehpihna sang lo Thawng Kim in hong ci kha ding hi. Hehpihna a tel lua hi. Nak tel lo mahmah. Nidangin zong za dih ve teh. Ka gen hehpihna pen pawlkhat bang uang gen ci lai ve maw? Tua hehpihna sang lo na hiam, sang nawn lo na hiam hong cite bang pen nidanga hehpihna thu ka gena a uang gen, a uang gen, uang gen lua teng cite hi ve. Ahi hang damdamin Lai Siangtho i kana, Lai Siangtho study bawl takteh amah Topa na khen diudeu e maw? Tua hangah zong Kha Siangtho nungzuite tuang tun takteh, thu a gen uh takteh khen diudeu a na gen ahi ve nungzuite. Mawk gen miaimuai lo. Amen. A um miaimuai lo ding Topan thupha hong pia hen. Johan masa a lian 1 neu 8. Simkhawm ni. Hih pen Adam kiang pan luahsuk mawhna hi lo ei aw. Hei le simkhawm ni. Mawhna ka nei kei hi i cih leh eite a kineihkhem i hi a, eite a thutak lo i hi hi ci ngiat. Ken bangmah mawhna nei keng i cih leh bang ci hi Lai Siangtho sungah? A kineihkhem, a zuau gen, a zuau khem hi ci mawk ahi ve. Tua mawhna pen bang? Kipaukhial thei ei, khatna. Kisemkhial thei ei. A thumna, i lungsim tawngah mi kimudah kha thei maw taw. Mi omdan khawng kideih lo pong thei ei. Mi kampau khawng kiho pong thei. Ahi a leh tua khempeuh zong mawhna hi aw, khialhna hi Pasian mai-ah. Tuate pen kisik kik ding Topan deih mawk ahi ve. Lungsim siangtho nei un a cih tua hang ahi ve. Amen. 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 Nakpi cite siangtho ta hen. Amen. A neu 1, a lian 10 ah zong, a neu 10 ah zong maw? A neu 1, a lian 1 neu 10 ah zong sim lai ni aw. Pasian in a mawh hi hong ci ahih manin, eite in ka mawh ngei kei hi i cih leh Pasian pen zuaugen a suaksak i hi a, i sungah ama thu a om het lo ahi hi ci maw? Khial keng ei, mawh keng ei, Tua ka kampau, amah a heh hang ka mawh lohpi, ka khiat lohpi, ka man ve, i cih leh Topa pen zuaukhem pa ci-a, a ci tawh kibang ci mawk ahi ve. Pasian kiangah, Topa nang zuaukhem hi ci, ci leh teh deih dia. Deih peuhmah lo dia i cianga, i kisik kik mah kul hi. Amen. Amen. Nakpi cite, sianthona Topan guan ta hen. Mawhna nei keng na cih uh leh Topa mai-ah zuaupi ci ahih manin tuni-in i lungsimte sitsi dih hiam? Hih sung khawng kei mudah khawng na om uh hiam? Na kisik kik un. Kei zong khat veivei kong etkhialhna zong kha ding hi, ka kisik kik kul ahi ve. A tawpna innkuanpihte nangawn i muhdah hun om ding ahi ve. A ci ngeungau. A tua nangawn zong kisik kik kul ahi ve. Bangci ahi Topa Jesu in ah? Topa Jesu in bangci ahi? A sanggamte khat a mudah mi pen bangci ahi? Mi that ci. Mi thatte pen bangci, Pasian gam sung lut thei lo ding ci ngiat. Tua ahih manin i siangtho kul i lungsim zong. Hey, amen, amen. Praise the Lord. Tua ahih manin tua hi leh Pasian in hihte panin gum thei lo maw? Mawhna hong maisak thei lo maw? Maisak thei, a hiang mawk mai lo. A hia leh Johan masa a lian 1 a neu 9. Sim ni leh, ahi zongin Pasian kiangah i mawhnate va pulak lehang, amah citakin thuman ahih manin i mawhnate hang, i mawhnate hong maisakin i hoih lohnate khempeuh hong siangsak ding hi, ci mawk ahi. Mawh nei hi mah ing ei Topa, paukhial mah ing. Tua nu tua pa mudah mah ing Topa. A hoih lo mi na zong laksak mah ing. Mi heh nading zong bawl mah ing ci-in ah, i mawhna Pasian deih loh khempeuh Kha Siangtho i lungsimah a om takpi a, a ten takpi leh i mawh lam kitel ahi ve. Topa deih loh bang sem hiam ci kitel ahi ve. Bangmah sem kei, thei se keng na cih leh piangthak nai lo hi ding. Piangthak leh mah ci, Kha Siangtho i lungtangah bang ci ahi, nidangin suangpek tungah ki-at thukham pen note lungtangah ci a, Hebrew sungah maw, note lungtangah kikoih ta ci ahi ve. A khiatna in bang, suangpek ah ka man mah hiam ci et kul lo. I lungsimah i sep pohpoh Topan deih maw deih lo maw ci thei lianlian, tua pen piangthakte i ngeina hi ve. Topa deih le deih lo zong awlmawh se lo, thei se lo, ta mialmual cih pen piangthak lo cihna hi. Pawlkhatte in ah gup ngah ci napi in tua khawng nei se lo. Topan maisak hi lo maw? Khatvei na san khit nak le ci pong maw? A sang ngei lo hi dei ve. Khatveivei pen en, oh, a hoih mah ve lei cih khawng pen a nei kisa hiang, a nei lo. I san ngiat kul, i san dan ding Lai Siangtho in gen hi. Amen. Lungsim takpi tawh um a, Pasian mai-ah kiciam ngiat cihna hi. A kiciam takpi dingin Topan thupha hong pia ta hen. Guai, hih sung khawngah piangthak nai lo khawng i om leh pianthak hun mahmah. Tua ciang a tawp tak ciangin ah ka nungah hong zui ding ci-in ah thu ngen ngiat ding hi hang. Amen. Piangthak lo piat tu phiauphau khawng i om kha ding lauhuai mahmah maw. Tua ahih manin ah bawl tawm, ei set tawm khempeuh pen Topa in hong maisak ziau loin a hiang, a mai theih nadingin ah available, Mangte pau le maw. Mai theih nadinga a omsa hi ve. Tua pen ei kudai-ah i claim kul, ei kudai-ah i lak ngiat kul ahi ve. Amen. Tua pen koici lak ding? I mawhnate pulak khian Topa kiang mawhmaina Jesu Khazih min tawh ngen ding hi ve. Amen. Amen. Tua bang dingin Topan thupha hong pia ta hen. A thumna ah midangte tungah mawhna. Johan masa a lian 4, neu 19. Johan masa a lian 4, a neu 19. Simkhawm ni maw? Pasian in eite hong it masa ahih manin eite in itna i nei thei hi. Jesu in ei hong it lua ahih manin a nuntakna hong pia maw? Aman hong it masa. Tua takteh en bangci, tua itna hangin en zong itna nei thei. Na pasal tung, na zi tung, na innkuanpihte tung, i lawm i gualte, i pawlpi mite, thu um mite tung itna na nei takpi hiam? Na pianthak takpi leh nei ding hi teh. Gentehna in itna i cih pen, tun gentehna hih teng sungah ei teng mah kithei cia. Khat pen a cihmawh leh itna neiten bangci, en khong thei lo ahi ve. Amen. Tua ka awi bek tak ve cih bang om thei lo ve. Ei thu um mite khat ciatciat i ken in ah khat tuah se leh bangci, awi pian mawk hi ve. A omdan man ka sak lo mai ci pong mawk. Tua dan pen Pasian mai a man dia? Man peuhmah lo. Topa in hong it ahih manin en zong itna kinei ta hi ve. A neu 20na sim dih ni ei. Khai leh, sim bo leh. Mi khatpeuh in Pasian ka it hi ci napi-in a Khristian mipihte a muhdah leh a zuaupi a gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh a muh theih a Khristian mipih a it lo mi in a muh theih loh Pasian it thei lo ding hi, ci ngiat. Tunin a dang gen nai kei ni, Khristian leitung a tam lo miai muai na, a billion a min maw. Tua teng gen nai kei, i pawlpi buppi zong ci nai kei ni. Tua kikhawmte i muh teng lian it thei hiam? Ngaihsun pak ni ve ua. Na vekpi nong it thei uh hia? Tun na vekpi ci ngam lo ve uh cin. I lungsim lim langte kimu mah tawh. Na gei-ate na it thei a? Na innkuanpih ahi lo dangte na it thei a? Itna lungsim nei leng mi zi mi tate tungah mawhna kibawl lo ci hi. Mi neihsa a mawkna in kilaksak lo ci. Mi kimawk muhdah lo. Mi hoih loh nadingin vai kihawm lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua hi ciah itna i nei takpi hiam? A neu 21 simsuk vet ni ei. Khazih in eite tungah hong thupiakna in Pasian a it mi in a Khristian mipihte zong it ding hi cihna ahi hi. I Khristian mipihte i muhdah a ahih leh eite pen mawh nei mah i hi ve. Pawlpi khat sungah tam het lo omkhawm napi hangin khat le khat i kimuhdah le pen tua zong mawhna hi aw. Amen. Mawhna hi. Tun gentehna in ah khat pen hong pil ding, ahih kei leh khat pen hong daupai ding, khat pen hong lawhcing ding, na hazat kei a na heh kei mawk leh tua pen na sungah siang ngen mai ni ei, dawi hong lut ahi ve. Dawi in amah a sawl ne maw? Haza kha nin om ei, hazatna kha nin om ngiat, muhdahna kha nin om, kilemsak lohna kha nin om, mi huatna kha nin cihte om. Tua bangte mun i piak loh ding thupi maw? Tua dana mi i muhdah, mi i huata, mi i et theih kei leh tua kha ninte pen i sungah a lulu a lut thei mawk ahi ve. En bang hang kong hon hi i ci a maw? Kong i hon takteh amah hong lut in nidangah i muhdah sang tampi hong muhdahsak zaw hi lai ve. Tua hi ciah pawlkhatte in a mel in hong phin a cih a khiatna tua hi ve. I muh bek a i heh suak ngeungau. A muhdah bek hi nawn lo maw? Heh ci ta, heh ta. Tua pen tunin Topan mawhna ci ve tua. Tua le tua mawhna pen bangci bangin ah sut ding hiam? Amen. Amen. James a lian 5 neu 16. James a lian 5 a neu 16. Simkhawm ni leh, tua ahih manin na ci uh a dam nadingin khat le khat tungah na mawhna uh kipulakin thu na kingetsak ta un. Mihoihte thungetna in vang nei a, na lianpi sem zo hi. Hih Lai Siangtho pen amah a context lian i et takteh, a tung a nuai i sim takteh a khiatna pen hih pen mi i etsat, mi i muhdah takteh a lulua ei kiang natna piang ci ahi ve. Tunin natna khawng na neih leh, Topa, kua mudah ka hia cih na ngaihsun kik ding na hi ve, Topa na dong ding. Mi, ka pasal khawng en khial ka hia, ka zi khawng en khial ka hia, ka tate khawng mudah kha, en khial kha ka hia. Tua pen na kisit uh kul ahi ve. Na innkuanpihte khawng na en khial hiam? Kisit ding. Tua pan kimawk mai lo hi pen. Bang ci hi teng a Lai Siangtho sungah. Hei, tun gentehna kei papaupi bang sim mudah giugiau ding. Hua mahmah ding, a hiam man lang thei lo ding. A hiang tua pen a sawtsawt takte kei sungah natna hong piang ahi ve. Mi muhdahna natna piang ahi aw. Natna gil a hoih mahmah, natna gil nono maw. A thupi mahmah, natna gil nono piang. Tua pen ken, tua ka muhdahna natna gilpi pen a neu lai mah a, a gol dong ngak lo ding. Tua natna gilpi pen a neu lai mah a, papaupi kiangah, papaupi a theih kei zongah, papaupi aw, nidangin maw, hong en thei vet lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah kong et theih lohna pen hong gen kai takteh, heh kenla ka mawhna hong maisak in, cih gen ngiat ding Lai Siangtho ah maw. Tua hi ve, Pasian tung hi lo. Papaupi kiangah va gen ding ah, papaupi in, aw, kei Pasian itna neipa kai takteh hong maisak ing ei, ci dingin ah, i nih a khut kilen dingin ah thu ngen khawm lehang, Topa in na mawhna hong mai bek loin na natna dam ci ngiat hi. Amen. Amen. Tua dingin Topa thupha pia hen. Mawhna kipulak ngam dingin Topa thupha pia hen. A hamsa pen ci ahi aw, tapidaw nuntakna tua pen. A hamsa penpen. Pasian phat khawng pen baih mahmah maw. Thasan a kiphat thei. Pasian pahtawi khawng pen hahkat takpi a kih thei. A hiang mi i muhdah kiukiau kuamah la thei lo. Mi en thei lo, kuamah la thei lo. A hiang en tua teng pen sun tawh zan tawh puai, i lungsim nana, i lupna tung bangah i mang siat lawh maw taw. Damdama i mang teng siat lawh in, damdama i lungsimah tuate a zung hong kha in ah, tua a zung hong kha khit takteh bang ci, a gah damdama hong gah e, hong gah takteh natna tua, natna tua, natna tua ci, siavuante hong mu mawk e. Tua pen siavuante damsak ding lo in ah, Topa aw, ka natna hong damsak in zong hi lo. Tua i et theih loh, i khialhna, a kei mi khat vua maw. Nidang in ah ka khua uh ah, ko neu lai khawng ahi tam maw. Nanuai tangval pawlkhat pen lante e tam mahmah dan ahi ve. Tangval ahihna lante e pahpah. Gilo mahmah ci mawk ahi ve. Tua pen Mizote, Pingkhongli ci ahi a, koi teng pan hiam aw khat thei keng in ah, a khua. Tua teng pan amau Tamu lam khawng zinzel e maw, vanpua khawng a. Zinzel ka khua uh phiat to dan ahi ve, nanuai. Khua tangvalten a muh takteh na vua ngeingai dan hi tuak. Na vua gawp uh. A na vuak takteh lawmpa pen zawm dikdek a ciah, nanuai phiat ngam nawn lo. A hiang ni khat ni takteh nanuai pen Methodist tam mahmah hi cia maw. Pawi kisim e. Pawi kisim takteh tua tangval teng mah pawi va sim e. Amau khua ah thei lo e, amau tua khua hi lam. A huai la na ciamteh tel lua. A tua a vuakpa inn a tung kha dan uh a ve, nanuai tua lante bu teng. Lawmpan ak khawng na gawh, sa khawng lei, ngasa khawng lei, limpa taka na va, inntekpa thusiam tak hei cin. A ciah kuan uh takteh inntekpa, tua nanuai kong pai lai a nong vuak gawp uh. Na phawk lai uh hia? Kei bel heh keng, tua hanga note tawh lawmta suak nuam a limpa taka nei lo pipi a leitawi lianga sa lei a kong vak hi a cih takteh, tua kipan nanuai a kawmah kivua ngam nawn lo ci mawk hi. Itna thupit dan. Amen. Kithuk kik mawk le tuate kivat kei dih ven a khua khat a maw. A hiang thuk kik se lo bang ci. Itna lah takteh bang ci. Nanuai khuazang bup tangval khempeuh kikhel ahi ve. Tua pen ka upite uh hun lai dan ahi ve, gen uh takteh maw. Tua ciang tuni-in ah natna i neih ma-in ah kisik kik in ah, i muhdahte, i gen siasiate kei hong gen siasia kha mawk veng inah ci, phamawh lo, zum se lo ding ci mai ding. Amen. Amen. Tapidaw nuntak a haksa pen dana kigen ahi maw tua pen. Haksa mahmah ci. Tun zong i gen lo hang, hong mu bel hong mu keng, Topan mu ding ahi na lungsim uh. Khat tung tek a tham kha ding ve maw, kigen thei lo. A midang zong hi lo, ei teng sung mai lel ding. Tua hi cianga tuni pei siansak kul ahi ve. Amen. Tuni siansak kul. Ahi zongin a vekpi a gen man lo, ka gen nop thupi khat om ahi cia maw. A dang bel zo nawn lo ding, tua pen tua cia koih ding, a dang gen nawn lo ding. Ka gen nop, ka innkuan uh a ka tuah thu khat uh maw. Tua a tawpna hong gen nuam kai ve. Tua pen tua ciang ci ni la, no, na ci uh a dam nop a, Pasian kiang pan, mi kiang pan mawhmai nopna, mawhmaisakna na deih uh leh no le no na hih un la, a nan bel kisawl lo maw. No le no hih un la, ahi zongin ah Topa in ah bang ci ai den ah, Topa Jesu cih pen mi khat na muhdah leh mi that hi lel ahi ve. Tua mi thatte pen bang ci, Pasian gam sung lutkhuan om lo ci. Tua zong i theih ding thupi maw. Rapture pai ma bekin ah mawhna kimaisak ni. Amen. Ai kei zong rapture pai na kei zing ciang a kua si ding, thai ciang kua si ding ci kua man ama khan lo. Ka nungta lai ding ci khawng kei ama khan thei lo. Tua ahih manin a manlang thei thei a, amen. Mawh kisut ding hiam. Kei khawng zong nong muhdah leh kei kiang pan la ken thu ngetsak ding. Cih khawng maw, tua zong ciamnuihna kawm le a taktak pian maw. A kigen hiang e. Topan thupha hong pia ta hen. Khaih leh a lina ah bang gen nuam ka hiam cih leh, kua khawng bang kong kigin hi na, ahi zongin ah hih a tawpna in ah, sau pian khatin gen nuam ing. Ka innkuan sung uh ah ko bawng ci mai ni maw, ka tuah uh. Tua tawh hong gen khawm nuam ing maw. Pawlkhat ten bel sang thei ken cin, ahi hang Lai Siangtho le ka tuah lian uh a piang thu ahi cianga teicia mahmah cih na ngaihsak un. Hamsiatna le samsiatna, ahih kei leh khanggui hamsiatna maw. Khanggui hamsiatna pan suahtakna. Khanggui hamsiatna pan suahtakna ci maw. Samsiatna pan suahtakna. Thupi peuhmah hi. Ko ka tuah lian uh ahi cia maw. Kei ka neu lai-a, Sia Hau in hih pen aman Lai Siangtho simsim ciang, aw, hih dan ahi takte ci-in ah hong bawlpih khat om e. Tua pen huai no nute dondong le te thei din maw. Ahi hang bel hih online khawngah bang hiam ci bel teicia bel hong gen lo ding, ahi hang a hiau khat gen ding kai ve. A Lai Siangtho sim phawtphawt dih ni ei. Paikhiatna a lian 20 a neu 4 pan 5. Paikhiatna a lian 20 a neu 4 pan 5. Kai leh sim ni ei. A kisek milim hitaleh, tunga vantung hitaleh, nuai-a leitung hitaleh, leinuai-a a om tui sungah hitaleh, a omna khat peuhpeuh, a sun khat peuhpeuh nate, note ading na bawl kei ding uh hi. Tuate mai-ah na kun kei ding uh a, tuate na bia kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh keimah note Topa Pasian, a am Pasian ka hi a, kei hong mudahte tungah pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thukin, khang lina dongin thukin ci, thuk ci ziau ni maw? Tua ciang sim ni. Tuate, a lian 34 a neu 7. Paikhiatna mah maw? A Lai Siangtho simsim phot ni la, tua panin ah hong gen nuam ing ei. Pen thupi mahmah. Mi tul tampite adingin itna kip a nei, mawhna thu palsatna le khialhna maisakin, ahi hangin bangbang hitaleh mawhna a khah khong ngei lo, pate mawhna tate tung le tute tung khang thum khang lina dongin a thukpa ci-in a pulak hi. Hih pen Moses in a masa den a i sim pen a lian 20na pen mual tungah, Sinai mual tungah a kahto in ah suangpek a ngah masak a maw, a at pen ahi ve. Ahi hang tua i sim kik le a lian 34na pen a tua suangpek kitam ai cia Pasian sam kik e. A vat kahto kik cianga a ngah leuleu cianga a at kik leuleu maw. Hih bang ei a, thukham 10 a nihna hi ve maw. Hih pen thukham 10 i a nihna. Hi na, a nuai a sim lai, Gamlak Vakna a lian 14, a neu 17, 18. A lian 14, a neu 17, 18. Tu-in nang tungah hong thum ing. Nangmah in thu ciamin Topa heh haka, a itna kip lianin mawhna le thupalsatna maisaka, ahi hangin a mawhte siangsak ngei loin pate mawhna tate tungah khang thum khang lina dongin thuk hi, na cih mah bangin Topa vangliatna liansak in. Hih tengah i gen nop bulpi in ah Pasian in i mawhna teng maisak, ahi hang tua i mawhna ama lam pan hong maisak zenzen hang i sepkhialh ahi lo, Pasian mai-ah a hoih het lo, a gitlo huai nate pen Topa in hong maisak napi in a gah hong atsak in ah khang thum khang lina dong hong atsak hi. Tua a gen nuam ahi Lai Siangtho in maw. Khai leh a dang Lai Siangtho i sim ma in ah hih tawh kisai in ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in ah na theih loh uh, na pate uh, ahih kei leh na pute uh a gitlohna, mi a simmawhna, dai khawng, huang khawng, kuamah theih loh kal a kekna maw. I theih loh kal a tua bang nengnengte pen Pasian in deih het lo. Ahi hang Topa mai-ah piangthak in ah, Topa aw, nang ka gumpa ka Topa in kong sang hi, a cih khit takteh Adam mawhna pana luahsuk i mawhna pen hong maisak napi in, tua i pu i pate i hoih lohna pen a khang thum a khang lina dong a pai suksuk ci mawk ahi ve. Tua pen i sattat kul ngiat ahi ve. I bottat kul ngiat ahi ve. Jesu i san tawh tuate kibottat lo. Tua pen koi pan kithei hiam cih leh ko khangah kithei ahi ve. Ko khang ciang thuak kha kai ve ua. Ka pate khang, ka nute khang in amau tel lo e Lai Siangtho. Na tel lo e ciah um miai muai in ah, ai a khang a khang a paisuk e. Ka pute uh nidangah a hat kituh ci ahi ve. Ka pa lamte maw, a hat kidem in kham tungah zong hat mah un cia. Amau hatna pen koi ci dan hiam cih leh galmat kidem. In ka pu zanggamah tuaksuk in ah Kawl naupang bawngcingte i bil attansak ci mawk hi. Tua bilte pen khawmin tampitak khin tungah khai diudiu ci mawk, khin tung pana. Bil bangzah at, gal bangzah man ci ai uh ahi ve mau. Tua pen naupang, Kawl naupang bangmah theih lo bawngcing naupangte a thuak ahi ve. Thu um lo ahi zenzen hang Topa in na mu kiukiau ahi tua pen. Tua hi ciangah a tate, a tute, tusawnte, tua bangah a pai suksuk khangah ko khang dong ciang bil a kikim lo a suak om mawk ahi ve. A lang neu. Pawlkhatte in hihte um keng, Jesu honpa gumpa i san khen a man ta, ka tuah thu ka gen ahi ciah a man kong gen ahi ve. Na um un, no zong kan un. Na pu na pate uh ahi lo khat ahi kha hiam? Ahih leh kisik kik a Topa mai zon kul ahi ve. Amen. Hei, i sattat kei leh paipai ahi ve. Gentehna in ah bangte khawng paipai thei hiam cih leh, i pute khawng zu hai in ah, zu huan in ah, beng zuak in, beng cing in, tuate khempeuh pen mi siatna ahi ve, mite a ding siatna. Tuate pen en i sattat kei a, Jesu Khazih min tawh i sattat kei leh mai ziau lo. I mawhna bel mai mah e, tawntung i luahsuk mawhna mai mah. Ahi zong tua nengnengte pen in innkuan hong spoil ahi ve. A banbana zu kham suksuk ahi ve innkuan. Guta bang le a banbana guta hi mawk ahi ve. Migilo le a banbana a tu a ta teng gilo suksuk ahi ve. Tua teng pen i sattat kul ahi ve. Amen. Amen. Telsiam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Miten bangmah gen zaw, ka innkuan uh ah, ka bawng uh ah ka tuah thu ahi cianga. Tua pen Sia Hau in hong theikhian, Lai Siangtho simsim takteh, hong pianthak khit takteh hong theikhian. Piang lo hi pen. Khanggui ah a pai hih mawhna pen Pasian mai-ah thum a i sattat kul hi. Tua hi kei leh i tu i tate in thuak ding hi ci-in ah hong gen takteh, thungente, pawlpi upate, siate inn ah kisam in ah, a lim pen i neih loh hang a lim pen kihuan in ah, thu kingensak in ah, nasiatakin Lai Siangtho kisim in ah, kihawlkhia in ah, amah hih dan hi lai ei, i tel ding in ah, mihing pen kimigi e, Pasian a migi ding hong bawl ahi ve, amah dan hong bawl ahi ve. Ahi hang dawi hong lut takteh, khanin lut takteh kigilo e. A tua khanin a lut ngei pa pen a si hang, tua a khanin si lo, khanin pen si thei lo. Paisuak, paisuak ciang a tate sungah lut e. A ta sih takteh a tu sungah lut. Tua dan a pai, tua hi cianga mi bum thei, kau nei i cihte zong thei dih ve, Zomite in. A khang a khang a kipia suksuk ahi ve. Tua pen a si hang mang lo, kha ahi ciang mang thei lo, si thei lo. Pai suksuk, pai suksuk. A deih pen tungah piapia mawk e. Maipha ngah pen tungah piapia suk uh e. Tua hi ciah tua khanin pen i bantat kul, i lakkhiat kul, i lakkhiat ma, i hawlkhiat ma, a man nuamsa khangkhang pai ve. Tua bangah ka innkuan sungah tua dana Sia Hau in a hong hih takteh, tua kipan ko i generation, ko i khang ciangah a om hang, tun kei bang ta ka neih pat hang ka ute na tu nei ta hi ve. Ka tate uh, ka tute uh khat zong om nawn lo hi ve. Amen. Amen. Khat mahmah zong om nawn lo. Bang hang? Jesu min tawh kisattan in ah, khanggui pana hamsiatna, samsiatna, gitlohna, a vekpi a hoih lohna khempeuh Jesu in singlamteh tungah thuak khin a, tua singlamteh pen samsiatna thuakte hi ci-in ei kudai ngiatin gupna i san takteh i kam tawh i pulak mah bangah i kam tawh i pulak kul hi ve. Amen. Amen. Na khempeuh i kam zang ding ci mawk e Topan. Amah nangawnin Pasian takpi nangawnin a ngaihsut dana piang zaizaisak lo hi. Paukhiat a pau banga piangsak hi. Tua ciah ei ngiat zong tua bangin sianthona, khanggui kizom mawhnate, samsiatna, hamsiatnate pen Jesu Khazih min tawh samsiatna khempeuh, hamsiatna khempeuh, singlamteh tung kikhaipa Jesu hamsiatna thuak khin ahih manin, Jesu thuak khitsa ken thuak kha nawn lo ding hi ci-in Jesu min tawh i lak ngiat kul ahi ve. I kam tawh i pulak ngiat kul hi. Tua ahih manin ah i theih loh kalin tapidawte, i khang i khanga cimawh suksuk, i pu i pate cimawh leh a tate cimawh, a tute cimawh, cimawh suksuk i cia Zomite tua dan om hi ve. Na i sep hang kicimawh den kei. Mi sep bangmah zong sem, sum lut zong mi a zah mah lut. Ahi hang kicimawh mawhmawh kai ve. A hang pen bang? Tua cihmawhna kha a hoih lo hamsiatna pen hong pai suksuk na hi mawk kai ve. Tuni-in ah tua kha khempeuh Jesu min tawh hawlkhia ding hi hang. Amen. A nuai-a Lai Siangtho sim ni. Pawlkhatte in hih ka gen tak ciangin ah, Pasian in mawhna maisak hi. A pa mi thahna pen a tapa kithat lo ding, a pa bek kithat ding ci hi. A ta tawh kisai lo hi ci-in ah pawlkhatte in gen khat hi, scholar khat, pawlkhatte in maw. Ahi zongin ah tua Lai Siangthote pen na theih nop leh ken zong hiah ciamteh in ah, Siampi Laibu 24:16 maw. Siampi Laibu 24:16 zaw ei. 24:16, tua takteh Ezekiel 18:20. Tampi tak om suk in cin ka ciaptehna tampi om in ah, tua teng a vekpi a at kei ni in ah. Hih a gen zenzen pen a pa in ah, i pa in ah mi khat a thah leh ka pa tanga kei sihkhuan om lo. Ka pa pen mi that ahih cianga ama mawhna thaman aman a thuak kul. Tua ciang ka pa pen kithat ding, tate tuten thuak lo. Hih pen amah Moses tungah thu, a bai le thukham a piak ahi ve. Israel mite a ki-uk dan ding maw? Ahi hang tua i gen zenzen pen kha nih in kha gilote hong luah suksuk thu ahi ve. Tel din Topan thupha pia ta hen. Amen. Galati a lian 3 a neu 13. I suahtak nading maw? Amah Lai Siangtho ngiat tawh i claim kul, Lai Siangtho ngiat tawh i hih ngiat kul e maw hite. Tua lopi a dawimangpan zong Lai Siangtho tel lua hi cia maw? Hong mawk piak vet lo ding, hong mawk taikhiat vet lo ding. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho sim dih hiang. Galati a lian 3 a neu 13. Lai Siangtho in, sing tungah a kikhai mi peuhmah Pasian samsiatna mi, Pasian samsiat mi ahi hi, na ci ahih manin, eite adingin Khazih in samsiatna a thuak manin, thukham zuihlahna hangin samsiatna pen eite a hong tankhia ahi hi. Pasian deih loh sepkhialhna khempeuh, thukham palsatna khempeuh pana i ngah ahi samsiatna, hamsiatna pen a khangkhang a pai ding kimlai pen Jesu singlamteh tungah singkhuam tungah kikhai mi peuhmah pen bang ahi? Samsiatna thuak mi ci ahih manin ah, ei tangin Jesu in samsiatna thuak khin ahih manin ah, en thuak kha nawn lo cih pen i kam pan pulak a i lak kul ahi ve. Jesu Gumpa Topa i san zong i kam pan i pulakte i ngah mah banga lungsim takpi tawh um a i kam pan i pulak kul. Samsiatna Jesu in pua khin hi. Tua ahih manin kei tungah samsiatna om nawn lo ahih manin ka pu ka pa khanga samsiatna khempeuh kei tawh kisai lo hi. Jesu Khazih min tawh ka pulak hi ci-a i nget kul e Topa tungah. Amen. Amen. Tua ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Kolose a lian 2:14. Man ni ei tua tawh maw? Tam hangin ah i hun tom luai takte maw? Kolose a lian 2 a neu 14. Eite adingin a hoih lo i mawhna a kiciamtehna khempeuh hong phiatsak a, tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. Tua singlamteh tungah a kilhcip i mawhna, i samsiatna, hamsiatna khempeuh pen ei kuhdai in ah ka pu ka pa khang pana hamsiatna, mawhnate a maina hi ci-a i kam tawh i pulak kul ahi ve. Amen. Tua ciang i mawhna ma-in i pu i pa tung pana hong pai samsiatna khempeuh ei kipelh hi ve. Tua dinga Topan a kammalte koih hi. Amen. Khai leh lungdam hang ei. Tua zah ci ni la, a kitel kei zongin nidang ciangin ah nakpi takin gen lai ding hang a, Topan sianthona i sungah koih ngiat ding hi. Vekpi-in dingto ni la, ka nungah hehpihna tawh hong zui un. Khatna ah Jesu Gumpa Topa i sanna pen zui un. Jesu